Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arekkán hotá ki zani mor bái? Aung San Suu Kyi ye decóre de asé military kanunottú democracy gorí baade decóre de asé salaiyé bái. Buijjó né? Military ttú Aung San Suu Kyi re kiyólla kabza gorá foijjé, yián zano né? Ki Aung San Suu Kyi hókumot faiyé de tolla kabza goijjé de náki oinno dilla moksod military? Kiyólla kabza goijjé? Kúb kiyólla goijjé de zano né? Yián onora zano falla. Kiyólla onora business or maze onora lagi asó hísabe, onorattú inde ikká saá no fore hísabe no só de falla. Aung San Suu Kyi re hás gorí military kiyólla kúb goijjé de hoi faro né? Aung San Suu Kyi ye democracy banaile yó 5 bosór 6 bosór hoibe salai baade yó military hókumor baare no za. Military zendilla hoiye endilla salai de dekó. Añí ekkáni gorí dehái di. Aung San Suu Kyi ttú ki gorá foittó, Aung San Suu Kyi goijjé ki? Ín goijjé har bole, har hotár uore. Aung San Suu Kyi ye nize baze ICJ maze zaiyóre kobá diyé de añár military ye Rohingyare genocide no goré. Yiánor maze cúba asé, yián añáttu saá foribó. Tar mani military basai loiyé de. Yián ki bála goijjé, sóiyi goijjé náki golot goijjé, duniyai de asé ehón dehái der ibáre. Íbattú ziyán gorá foittó yián no gorí, ar íba de asé military uzu hoiyé, military basai loiyé. Hé military ye aijja de asé íbare golai diyé, fura public ore de asé genocide gorer Rohingya, Rohingyar baade yó. Duniyaittú modot saité buli, duniyai modot dibolla toiyar accíl. Fúinno de no ni hotá iín? Endilla military icára uore soli baade yó military ttú íbare kiyólla kabza gorá foijjé, íbare kiyólla kúb gorá foijjé, zano ni kiyólla goijjé de? Aung San Suu Kyi r maze to military hókumot accíl de. Military ttú abar kabza kiyólla gorá foijjé? Military ttú kabza gorá foijjé de kiyólla zano né? Zeduggún tijarot ókkol asé, business ókkol asé, telor ónti, gasor ónti, petrolor ónti loi cúru gorí, Chausi modde ziín fattór ókkol far, híin uddúa. Baade al các óite zeduggún tijarot ókkol asé decór bútore, zeduggún business ókkol asé, insane solibálla ekkán de asé sobob bone, ekkán business, ekkán tijarot. Gañtor fiñárar uddúa, military ókkole de asé, company ókkol banai di diyóre, military ókkolor namor maze ín gorédde, business gorédde, public or kessú nai ere. Bekkún military, zeduggún tijarot asé Bormar bútore, bekkún military hátor maze. Min Aung Hlaing or namot, Min Aung Hlaing or fuaindar namot, endilla de asé, Suu Win or namot, Suu Win or fuaindar namot, Suu Win or beçir namot, zeduggún military daidor ókkol asé, bekkún tarar namor maze. Buijjó né? Aung San Suu Kyi ye military icára ye solile yó, íbaye ze ham goittó zar bútore bútore, military ókkolore tijarot ín sak gori bana zaito goi. Public or under e gori felaito. Buijjó né? Public or under e gori felaito, yián dekí ere military borbad óibo de yián dekí, military Aung San Suu Kyi re kúb goijjé de. Tijarotore basaibálla. Tijarotore basaibálla, buijjó né? Military tijarot basaibálla. Ar tijarot basaibálla buli, bana sirif military no. China, ze China ye de asé, Bormar mamini hák uddúa tuli loi zargói. Buijjó né? Arkanor zomin uddúa de asé hái zargói, faida hái zargói. Iín beci lamba kahani, añí dur lamba no zai, China hoddúr lamba, mani, target rakí China ye ham gorér Bormar military loi niyai, zano né? Ze gas oinno oinno decóttu lowa foitto, baára doriya bani za foitto, híine de asé Amerikar giya, Iran, mani giya ókkol asé de, híine doriya mariyóre fúrai dito. Hodún hodún million, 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 million dollar ókkol e Chinattu de asé nuksan óito. Ar monga kiniyóre loi za foitto. E zinis de asé dhákor dec Bormattu mana farite. Ita tijarot ín beci dhoóñr kéyal loite. Military dóri boriye. Chinattu hono military gom lage de no. Hái fare de tola gom lage de. Military zagar maze ar zon aile Chinar lehá rakíle, ítar China ye de asé mani zaibo. Hotá buijjó né? Chinar moksod ín ar dhoilla. Military basar de no, China ye de Chinar tijarot basar de. Héndilla military yó, military tijarot basaibálla buli Aung San Suu Kyi re kúb goijjé de, hotá buijjó né? Dekí de ehóno onorar din activist gorá, hás gorí Rezauddin sáb. One yó onor business basaibálla ham goródde, koumore basaibálla no. Endilla dekír. Onor business basaibálla ziín, ze business military fúañti one cíyar diyó, cótkara 80% híinore basaibálla one ham goródde. Koumore basaibálla no, koumor hókolla no. Onor hotáttu clear gorí dehá zar. Añí mon mani hotá hoidde no. Onor zubanottú dekkí de, fúnni de, hotá loiyóre, onor hórkot loiyóre hoó zadde hotá. Hotá buijjó né? One koumolla ham goródde no. Koumolla ham no gorí no faribá. Kiyólla onor office-ttu, onor area-re de asé, ziíne de asé, giya gorér, thok gorér. Híin de asé golot manúic híin. Híin sóiyi no. Tóile ono ítarar mani háwalor baáre ham gorí no faribá. Hétolla buzá zadde iín onorár ham no. Onorá koumolla ham gorí no faribá, onorár business, onorá basor, onoré zini support goríyeré, onorá de asé kaida kanun ókkol dahái diyeré, eriyór manúic iín ó Rohingyalla ham gorédde no, ar ham gorí no faribó ítara, ítarar business ítara basaibálla gorér, one yó onor business ham goríbolla, military loi zin sáñt asé, ítarar híin basaibálla, one ham gorédde, koumor ham goríbolla no. Buijjó né? Onor foila message ottu iín bekkún clear gorí sabut ói giyé, buijjó né, bor bái? Ar hodún zine elómdar kualara, walla hono elómore inca gorí dino. Koumor bútore elómdar bonok, elóm fori farok, fuainde, koumolla ekkán bála ham goríbolla, endilla uggwá bála activist bonibólla, koume ekkán bicí aca borosa rakkíl. Yían onorá hátmon gorí dibolla endilla dekír. Dhakottu dekódde Mamun Ijja hoóde itiye, olfo boicca fua itiye. Olfo boicca fua soya. Elóm foijje, marhaba, thík asé. Koumolla ekkán bála ham goró na bái. Elóm foriyóre tuáñrar fúañti de asé siyasot sikíbolla abbar giyé. Tuáñrar loi join motor iti ki giyé, ódode tuáñrar dóilla koumor háin boni giyé. Hétolla koumor bútore añí elómdar bonok, en no hoiyum añí. Ze duggún elómdar uthí onorá só. Koumolla síra gorí bái, elóm foriyóre, elómottu ekkán faida hásil gorí koumolla ham gorédde endilla nái. Ódode furan nili ze miya goi, koumor háin ókkol, bura ókkol, híine de asé ítare firai fele. Tóile moto koume elómdarolla dua gorí no bái, elómdarolla boddua no goríbo, añí nize tó boddua goijjó. Hodún elómdar aijja foijjonto uiththó só sai. Bekkún ódode ítara loi miliyóre, ítarar mani théla loiyóre sola foribó. Hé, buijjó né? Ítarar de asé support loiyóre sola foribó. Siyasot cíkibolla abbar tará loi join no dibo. Namot uthíbolla, endilla foto maribólla ari. Ére zade ére ítara ki goré ítare? Ítare de asé hána háraf gorí fele. Buijjó né? Ende iti koumor ham goríbar bojai, ódode ítara dóilla furani cúru goré, ódode ham. Koumor háin giri cúru goré. Tóile moto koume Rohingyar elómdar bonok, elómdarolla dua goríbo na bái hoó sai, noiya elómdar uçó ken hoibo né? Añí nize tó no hoiyum. Zedún uiththé bekkúne endilla. Uggwá 70, 60 bosór, 70 bosór uggwá fiça hái de koum. Híinottú hoddúr ówa foitto, eddúr lamba furus bere, ki bana foitto? Hé, koumor elómdarottú ki gora foitto? E zinis ehón kiyá gorédde nái. Oinno oinno koumor uzu sai. Decor uzu sai. Edugún hátiyar dóijje party ókkol ítara thain dal umiye bade yó. Ítarar activist ókkole ki gora? Ki gorér nize? Ki gorér, ki gorér decor bútore sai? Baáre ki gorér sai? Tuáñra insán no né, Rohingya insán no né, tuáñra elómdar gorédde no, tuáñra koumor activist gorédde no né. Aijja tuáñrare koume jáñça der. Hé, fulor sora dibar bojai jáñça kéla der. Jáñça zuta kéla golat de der. Onottú yián ehsas ówa foribó. Ar elómdar noiya, elómdar uçódde, hé, Rohingyar elómdar ókkol. Tuáñra zodi koumolla bálai sódde óile, furaninor baic no loiyó. Furanin koumor muúntu hóraf, mani ítara koume de asé moór mari diyé. Buijjó né? Toi tuáñra hítarar loi miyailé onoráre moór mari dibou. Étalla hoóidde iínottú baci táikko. Háir. Allaye de asé onorá bekkúnore hédayet gorók, koumolla aijjó foijjonto fursot asé, mili zuli bekkún zar zar buijjó ete no. Bekkúne mili zuli ekkán platform or maze aiyóre koumolla mouka ibár maze duniyai maze matedde, duniyai, fura duniyai maze aile de koumolla buli, ítarar loi mili zuli ham goró, bekkúne mili zuli ham goró. Zar zar buijjó ete de asé nam loibolla, business basaibólla ham no goijjó. Híin kamiyab no óibo. Buijjó? Mili zuli ore koumolla ekkán bála, koum gulamittú azad óibolla. Dilor maze híyan rakíyore Allah de Allah nobi goijjé de torikar uore ham goró, bazi kuni híyanor maze Allaye kamiyab goráibo de. Onora gorór dinor maze Allaye kamiyab no goráibo. Buijjó né? Híyan kiyal raikko. Ar din Islamore fakka gorí cíko goi. Islame ki hoó de híyan saiyó. Kiyólla onora musolman hísabe hoó de. Islame ki hoó de híyan arekka kiyal raikko. Buijjó né? Ingraz ókkole cúur loddo dari raké ehón. Buijjó né? Duniyar maze dari asé ehón ibá cúur boni giyé goi. Cúur hísabe de onora dari no rakór. Buijjó né? Dinor cókolor maze de asé hono, Islamor hono sinno nai, foriso nai. Onora dilot de nai, nai de dekír. Ene hoite añára musolman en hoór, añára Rohingya en hoór. Buijjó né? Ó bái, naraz no óiyo, onorar hórkot loi re dehá zar de. Musolman óile musolmanor din Islamor ekkán sinno táka foré. Ingraz ókkole cúur loddo dari raké ehón. Tuáñra musolman ói Allar nobir torika óiyore, híyanore no manor. Ar ze maincé Allar nobire inkar goré, híte musolman no. Foila cúrur maze din Islame ki hoó de híin cíko goi. Islam duniyabi hona to bout foijjó de óibo. Islame ki hoó de musolman hísabe Islamore study goró goi, buijjó? Toi bade onora kamiyab óiba, sóiyi rasta lot faiba de. Kuran hádisor baár golle kessú nai, duniyai nai, akérato nai. Hotá buijjó? Kuran hádis mozin. Musolman hísabe Kuran ar hádisor study gorí, Kuran ar hádise ki hoó de, Allah nobi ki goijjé, ki hoiyé de, rasta yián uore aile honikkattú onora dehá diya no foribó, ar honodino onora naunda no óiba. Buijjó né? Omimo óiba de, buijjó? Ar ei Kuran ar hádise hoiyé de endilla soli aile, buijjó? Yiánore study goró goi. Din Islam bák fakka gorí cíki, Toi nizolla ham goijjó, koumolla ham goijjó. Yíanor maze Allaye kamiyab dibo. Yían óiye amar dua. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.